akong giagian. Daghan kog nakita nga kasakit sa katawhan. Mga tingog nga way madungog, mga mata nga puno kabug aton ug kalisang. Ako si Dodong Bukol, inyong kauban. Dili lider lang kundili usa ka sulugon sa barangay. Kung unsay kalisdanan ninyo ako po, kay kita tanan gihimo para magtinabangay. Ug kung kani akong baruganan, maunay hinungdan sa akong kapalaran. Dili ko mahadlok, dili mo hunong, kay para ni sa katawhan, para ninyo tanan. Kung kani akong pakigbiso, Soviet bisan tuod kinabuhi ang baylo. Soviet basta ang akong katahan, makita ang kahayag, bisan akong mupasan sa kangit. Dili ko malimtan sa 3 de Mayo, sa tigos nga akong gihigugma. Kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. Soviet, para ninyo akong kinabuhi, para sa kanan. Kaning mga lagad ka nga pabor sa katawhan, mubarog jud ka, kay mao man ni rason nga naata diri. Kung kani ako pagigbisog para sa katungod sa mga katawhan, mo hinungdan sa akong kamatayon, subilit. At least di ko malimtan sa katawhan diri sa 3 de Mayo sa siyudad sa Digos sa Davao do Sur. Nga doon ay Dodong Bukol ni labay ang 3 de Mayo aning siyudad sa Digos. Kani barog para sa ilang katungod. Kung kini nga tingog mawala ninyo, ipadayon ang akong gisugdan. Kay kamo ang tinuod nga kusog, kamo akong baruganan. Kung kani akong pakigbisog, Soviet, kung akong gugumay mo patak sa kamaturan. Basta na mo'y tingog, na mo'y kahayag, bisan ako na lang ang di makita sa kadalanan. Dili ko malimtan sa 3 de Mayo, sa Digos nga akong gihigugma. Kung kinahanglan mo barug ko hangtod katapusan. Soviet, para ninyo akong kinabuhi. Lider lang kung dili ko sa kasuluhan sa sa kalsada sa kastunay, tumangalan na mo ang dayita. Pagbigang mo na matinot anong dili. ayaw mo kabalaka, dili ko mawala. Kay kada tingog nga musukol sa sayop na adiha ang akong kalag. Kada pagbarog ninyo, ako pud nagbarog uban ninyo. Ayaw kalimti, hastisya dili, mahunong hangtod makabot. At supit, kung mauni ang akong katapusan. Subit, apan ang akong mensahe, magpabilin dayag sa inyong kasing-kasing. Kani ako pagigbisog para sa katungod sa mga katawhan, mo hinungdan sa akong kamatayon, subilit. At least di ko malimtan sa katawan diri sa 3 de Mayo sa siyudad sa Digos sa Davao do Sur. Nga doon ay Dodong Bukol ni labay ang 3 de Mayo aning siyudad sa Digos. Kani barog para sa ilang katungod. Digos City, dili ko mohun